bengasiwusiswa mpheli besefana nomzali wami wesibili noma wesithathu. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela uboniswe maphumulo kwaye usapho lwakhe lumemelela kwabasemagunyeni kuba babanjwe ababulali bakhe. Kubhubhe abantu abalishumi ngethuba kungqubana iteksi nesigadla kuhola u-N1 eFreystata nosingise eKroonstad namhlanje. Bashekelwe ile veki siya kuyo abanini bezipaza kuba bazibhalise okanye bajongane nokuvalwa kwazo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ndaba Ndodwa Ndaba Nophumza Sikhumba noyitolikyo lwezandla Botani Msonsondo. Ubekwe kwikhaya lakhe lokuphumla utishalakazi wesikolo samabanga aphantsi uMzingazi Primary School eRichards Bay KwaZulu-Natal bonisiwe maphumulo befundisa ibanga lika-grade 3 wadutyulwa wasweleka imigewu eyayiphanga imoto ethwala imali ngethuba esingise emsebenzini kwiveki ephelileyo. Ubonisiwe maphumulo wagagana nokufa kwiveki ephelileyo ngethuba isingise empangelweni nalapho wadutyulwa ngabaphangi bemoto ethwala imali. Okamaphumulo uchazwe njengomntu othobekileyo lusapho lwakhe. Sisiwe bomuntu ophansi kakhulu ethobile komncane ethobile komdala. Uma kuwukuthi ubumncane ube untanga wakho haleluya ekuhlonipha ngisho umncane uma ekufanele ngene esigabeni sokuba umuntu omdala ubefitha futhi bazalwane. Ngiyahlekela kakhulu. Ngoba bengasiwusiswa mpheli besefana nomzali wami wesibili noma wesithathu. Ubewusiswa omdala ubewumama kimi ubephinde bewumngane. Ngoba noma ngaphathekile kahle bengikwazi ukuthi ngitshele naye kanjalo entshele. Kambe isikolo sivakalise ukulahlekelwa insika ebisibeke kumanqwanqwa aphezulu esisikolo ngemisebenzi yakhe. Silahlekelwe njengegovernment body. Njengobani ongabamba isandla sikamongameli wezwe. Kodwa usibambile umesi wethu uMaphumulo. Akasibambanga ke yethu siwe sibanjwe yithi sonke. Silimele kakhulu ngokuhamba kwalentokazi phambi kwethu. Sisanda kucelebrate i-achievement yakhe ngamanye amazwi usiwe. Uye wabeka isikole sasemzingazi ebalazweni kabili. Uma ubuka ukucelebrateeka kwakhe ewina i-award nationally. Akekho bengakhulumi ngaye. Ngelixa imanyano yetitshala iSADTU izityandigila ngokuvelisa inkcubabuchopho ebizinikele kumsebenzi wayo. Umndeni wakaSADTU sifisa ukuthi amaphumulo, mama Maphumulo nobaba Maphumulo. Iwona lo SADTU usiwe ubeka hambe for days abesegoli. Attend ama conferences ubesebenzela lo SADTU. Iwona lo SADTU obekwenze kusiwe engenamoto and usiwe engenamoto ubengeke uzumuse makufanele ayofacilitator nomsemkhanya kude abuza ukuthi ihanjwa ngani nobhala no. She was that comrade who will always make sure that she is equal to the task. And we are proud as uSADTU ukuthi we've produced such teacher. Umphefumulo wakhe uphumle ngoxolo. Kubhubhe abantu abalishumi ngethuba kunqubana iteksi nesigadla kuhola u-N1 nosingise eKroonstad namhlanje ngokwengxelo yabasemagunyeni kuye kwenzakala umntu omnye kule ngozi. Isebe lezothutho livakalise inkxalabo ngokubhubha kwabantu abalishumi zelamemelela igunya abantu elilawula imiba yezendlela kweli kuba liphando nobangela wale ngozi. Eli sebe liphinde lahlaba ikhwelo kubaqhubi kuba bathobela imithetho yezendlela zelaphinda lamemelela abaqhubi abaqhuba imigama emide kuba baphumle. Baxhalabile osomashishini bezipaza shops nanjengoko sele kusele intsuku ezimbalwa phambi kokuba inkqubo yokubhalisa amashishini ivalwe ukuze emva kokuba umongameli weli uCyril Ramaphosa kwinyanga ephelileyo wabhengeza ukuba zonke izipaza mazibhaliswe ngokusemthethweni. Umongameli wenza esi sibhengezo emva kokuba kubhubhe abantwana abangaphaya kwama-20 nekutyholwa kuba batya izimuncumuncu ezinetyhefu abazithenga kwizipaza shop. Abanini bezipaza shops eSoweto bathi abaqondi ukuba onke amashishini aza kukwazi ukubhalisa phambi kokuba ivalwe le nkqubo yobhaliso kuba imali yokubhalisa abanayo.
Angeke ngiregister kulate kakhulu and I don't have leyo 1.5 abayifunayo but sithathe kuphi why sizokhipha imali engaka futhi singabantu bomzansi esizamayo siyayizamela sivinjwa abantu bangaphandle but still basasifuna imali mabasifuneke kulabo bangaphandle asazi ngendlela ezinjani ke indaba yabo thina siyasokola abantu. Omnye wosomashishini uNonhlanhla Khumalo uthi ishishini lakhe aliqhubi kakuhle ngenxa yabemi bangaphandle abaneziphaza kwisitalato sakhe. The business is very slow. With me, it's very worse because they came in and they bracketed me because they opened one shop at the corner and another one at the corner at the bottom. So I'm inside. So the purpose for them, it was to shut me down. So unfortunately, I'm here to stay. I'm not here to move around and I'm not going anywhere. Abasomashishini bathi abanayo imali yokubhalisa iziphaza zabo. I don't have that month because I don't make it even a day, that month they want. It's a lot of money because each and every department you go to, they said you must go to in Braamfontein. There's a money you must pay. Even in UPC, then Region T, you must pay money. We don't make even that money a day. So it's a lot of money they want. Kulindeleke ukuba ngoLwesihlanu kule veki ivalwe inkqubo yobhalisa amashishini. Yaqalabisa imeko yokusweleka kwabakhwetha eMpuma Koloni nanjengoko sele liqalile ixesha lolwaluko. Usapho lakwaJarha eMthatha luphulukene nomzukulwana walo emva kokuluswa yingcibi engekho mthethweni nekhankatha ngokunjalo. Ngokwengxelo ekhutshwe inkulu baphathiswa eliphondo kutshanje bathatha abakhwetha sele belandulele eli okoko liqalile ixesha lasehlotyeni lolwaluko. Sikinoyiya uyanaba. U-Indiphile Jarha one-17 ubudala wakwaPayne eMthatha ngumkhwetha wesine kuswelekela eBhomeni. Umzala wakhe uhlangulwe wabalekiselwe esibhedlele apho asachacha kuhle khona. Kunzima ukwamkela uba u-Indiphile akekho. Omnye ke usesibhedlele naye akukabikho ndilula ncam nakuye because senexesha elide esesibhedlele but akakakhutshwa nangoku. Unkosi Ntabozuko Njemla uvakalise ukuba nangona iziphumo zoqhaqho mzimba zingekaziwa kodwa urhanela isandla sikakhankatha ekuswelekeni kuka-Indiphile. Hayi icacile nje into yoba uvinjwe amanzi lo mntana because babanikeze amanzi after 7 days sebe be-dehydrated ngokwasemzimbeni. Unkosi utsho ebethelela ukubaluleka kokuchankcatha kwimiqathango eyiyo xa umzali eza kwalusa unyana wakhe. Into ezibalulekileyo kuqala kufuneke kusiwe umntana kwagqirha ayotshekwa into yoba ufiti for ukolukana. Then abuye aze kuthi then ndimenzele incwadi siqiniseke ngengcibi leyo ezawuthi iyamolusa uba yingcibi eregistered eyaziwa yona. Then kubaluleke ke sikhuthaze ukuthi ebazalini masiqiniseke into yoba abantwana bayawanikezwa amanzi. Baphumile nge-22 kaNovemba besiya esuthwini bethe kumbazo bayokoluka. Nam ke ndavumelana nabo besithi bayesuthwini bamka ke bazeba ke ngexesha baza bengapi because khange babe satsho xa behamba ke ngokuba makhulu siyahamba. Ndibizwe ke sekusithiwa kukhona oswelekileyo kubo ndingakhange ndive nto kusithiwa uyagula ngayo. Ikhankatha nengcibi bebebanjiwe baphinde bakhululwa. Sithethe nabantwana bangekayi esuthwini nabavakalise umothuko nanjengoko kusweleka abakhwetha rhoqo ngexesha lolwaluko kweli phondo. Kunto zangoku abakhwetha bayabulawa kwindawo ngendawo. Eke naloo nto ayiziphathanga kakuhle thina singekayi. And ke nathi noloyiko kakhulu futhi uloyiko esinalo luninzi. Ukanti u-Indiphile ubesandula kuqoshelisa imviwo zebanga le-10 kwisikolo samabanga aphakamileyo iNgubesizwe ngethuba iswelekela esuthwini. Uzawubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngoLwesithathu ozayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya kwaPayne eMthatha. Njengoko kuqala iholide zokuphela kwenyaka, abahlali base-Elsies River eKapa babuthelene ndawonye namhlanje kuqhankqalazo lobumbano ngeenjongo zokulwa nobundlobongela bemigewu obubhuqa ummandla weCape Flats. Sekuphele iminyaka uluntu lwale ndawo lungcungcuthekiswa impalalo-gazi ngenxa yemigulukudu engenalusini.
Ummandla we-Cape Flats eKapa uthe qolo ukuba lithafa lobundlobongela bemigewu obuncikiva abahlali namhlanje badele izindlu zabo bangena esitratweni abahlali base-Elsis River kuqhankqalazo olukhokhelwe ngomthandazo oko ikukuthi kwanele kwimpalalo-gazi. Well, the idea is to send a message that as a community we want peace and that we want less blood on our streets. We don't want blood on our streets anymore. And we're going into the festive season and we're asking for at least a peaceful Christmas, and let's go into 2025 with a new spirit of unity as a community. Abahlali bathi umnqweno wabo kukuphela kwalomkhuba kule ndawo. It's very sad to see all the violence and gangsterism and young boys getting killed. And I mean, I'm a grandmother, I'm a mother, I'm a grandmother of boys, and I don't want my little boys to grow up like that. And all I want to see is that a gang-free, drug-free Elsis River. Kambe izicaka zezulu nazo zithi akukho nto yahlula ukunika idolo ukutya kwalo. We believe, well, we pray. God says, if my people are called by my name, humble themselves, pray, turn from the wicked way, seek my face, and I will hear from heaven, forgive their sin, and I will heal their land. And we trust and believe that when we pray, God hears, things must come to an end. Kananjalo abahlali bathi banokuvuya kakhulu xa kunokuthuleka ngeli xesha leziyunguma. Sesibajikelele weSAFTU umnumzana uZwelinzima Mavavi usichaze isicwangciso sikarhulumente esicetywayo sokuthatha umhlala-phantsi phambi kwexesha njengokungakhathali kwingxelo yomgaqo-nkqubo yohlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi enyakeni. Umphathiswa wezezimali umnumzana Enoch Godongwana wabhengeza isicwangciso sikarhulumente sokunciphisa intlawulo yemivuzo kubasebenzi bakarhulumente ngokumilisela le nkqubo. Urhulumente uthi le nkqubo iza konga imali eqikelelwa kwi-2 billion rands ngonyaka. And this is totally an irresponsible program that is only meant to basically dance to the tune of the IMF and the rating agencies in particular, who seem to be giving conditional funding to South African government to introduce its own what we call normal structural adjustment programs implemented by the World Bank elsewhere in the African continent. Uvavi uphinde wathi esi sicwangciso singakhokelela ekulahlekeni kwezakhono ezingundoqo kwicandelo likarhulumente. I don't know what the minister says or talking about when he says we are going to safeguard and make sure that we don't lose scarce skills in the public service. The reality is that once you open the window of the early retirement, you are opening a window for the most skilled individuals who are by nature mobile to leave the public service. And what you will be settled with are those that are not mobile, and because they do not have the skills level to be able to get jobs elsewhere. iYunivesithi Walter Sisulu eMthatha eMpuma Koloni ithe jize abasebenzi bayo abangama-34 ngeembasa ngenxa yegalelo labo lokufunda kwiinkalo ngeenkalo eziquka ezobunzululwazi nobuchwephetsha. Unjengalwazi Blade Nzimande no-Advocate Thembeka Ngcukaitobi bebephakathi kwezifundiswa ebezizokuxhasa le nkqubo enjongo zikukupheka inkcubabuchopho zangomso kwezophando. Sikinoyiya uyasichubela. Umhlathi walonyaka uthi iimbasa zengqonyela ezikhethekileyo le nkqubo yokuthi halala kwabo bancame ubuthongo bafunda bayityekeza nangona bexelenga kokweli ziko mfundo ingena kunyaka wesithathu. This is a way to galvanize them and to make them feel that they've contributed something towards the growth of the institution. Abathuwe jize ngeembasa abawuvala umlomo yimincili. I feel so great. I feel on top of the world. I feel motivated. So it improves the recognition of the institution nationally and globally. And then it also positions the institution to access funding. Owayesakuba ngumfundi kwezobugqwetha uAdvocate Thembeka Ngcukaitobi nongusihlalo webhunga lale dyunivesithi kungoku nje uthi okuxakathisa abasebenzi ngolwazi oluphangaleleyo kuzawuba likhubalo ukugxotha intlupheko kumzontsundu. Ndingathetha nam njengomfundi walapha into okokubana ukuba
yayingeyo ndawo efana ngelo xesha ke kwakusithiwa University of Transkei. Nam ndandingenandlela yokuba ndikwazi ukufumana imfundo. Yandinceda ke loo nto into yokubana ke ndifumane imfundo ndizokwazi ukudlala indima kwilizwe lilonke. Labo abenze kahle kulomkhakha wezobuchwepheshe science banikwe indondo zokubabonga ngoba lokho kubenza ukuthi babe isibonelo kwabezemva kwabo ukuthi nathi singaba oso science abaqavile kulelizwe okuyiyona into esiyidinga kakhulukazi indle emnyama. Basixhenxe abafundi abathwejize ngembasa ngenxa yegalelo labo kwimicimbi yasekuhlaleni. Ingqonyela ke ithi kwawuthi kufika unyaka ka-2030 libe liziko mfundo enomsila linguphopho kwezophando. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathela iNewsroom Africa, ndingontsiki Noyiya kwidyunivesithi iWalter Sisulu eMthatha. Bethe ngamanqaku amabini eqandeni iPolokwane City iKaizer Chiefs kumdlalo weBetway Premiership ngalemva kwemini. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzango edeskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna edeskeni yam yemozulu mna igama lam ndinguthabile Makhaphela ndingumamthembu mvanje bethuna yenjenje imozulu siye sivule ke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku kulo mfanekiso wethu wokuqala iziganeko zamvanje nje nezithisa ibunzi kaloku ngamandla nje apha kuMzantsi Afrika kuphela noko imeko phaa imandundwana kakhulu phaya kumntla mpuma sibona phaa kumazantsi futhi eJohannesburg namandla agxebe phaa kooPretoria ekuseni futhi zimvula zinduduma kwasekuseni ngelashumi nje likhathwa sisithoba baqhube nemini kwakhona kuye kutshisa kamnandi phaya nokongorhatya ngamashumi nje abe nesibhozo kanti ke mbukele ekhaya amaqondo wakho phantsi naphezulu kwelokuqala iphondo kuphaya kaloku empuma koloni njengaphaa korhafu futhi kumazantsi naphaa kumbindi ekalatho kwephaya neziphaluka kwasekuseni futhi bevuswa lelashumi nje elikhathwa sisihlanu nantsi kwakhona bethu kaloku imozulu kusephondweni futhi laseFree State iphondo ke elo elizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika njengaphaa kumantla futhi koSasolburg ekuseni futhi kusanetha kusenenkwankca neendudumo ngelashumi nje kwakhona elinesibhozo ithi chunam ngokubanzi phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso phaa ngasenqumeni futhi kwakoFred Ndala ekuseni futhi liconge kamnandi izulu phaya futhi kuhle kuzole yonke nje emva komini ngama-30 akhathwa sisibhozo mbukele ekhaya nantsi kwakhona bethu kaloku imozulu kusephondweni laseNorthern Cape ngomso kumantla welaphondo kuRoman phaa kwasekuseni futhi qabaqaba njengamafu ngoku naxhala phaa kwasekuseni ngama-30 nje mbukeli aze akhathwe sesoftoba kanti ke mbukele ekhaya nantsi bethuna imozulu ephondweni laseNorthwest ngomso amazantsi Moruleng phaa kwasekuseni futhi kuhle ngamafu njangephi ngelashumi elikhathwa sisibhozo kuye kutshisa ngemva kwedinala ngama-30 abe nesithoba nantsi kwakhona mbukele ekhaya kaloku imozulu kuseRhawutini apho sikhoyo ngalo mzuzu amazantsi futhi phaya koSprings phaka koJermiston nethembisa kuyabanda phaya ekuseni futhi ngelashumi elikhathwa sisibhozo itshintshe lemozulu futhi cwenge nje phaya ngorhatya ko-29 degrees kanti mbukele ekhaya baphila ngolu hlobo bona phaya ephondweni laseLimpopo kumantla kapha eMzantsi Afrika nje phaka lokothoyando futhi kwasekuseni phaya limathumba ntakampela izulu phaya ngama-20 nje aze abenyanye sehle njalo bukele ekhaya sijonge ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso amazantsi welaphondo standardini phaya kwakhona futhi kwasekuseni kunganetha kududume kubaneke yonke nje emva kwemini ngama-20 kwakhona mbukeli wam aze akhathwe sisichane kanti ke mbukele ekhaya xa ndivala ndisoke imozulu ngephondo lokugqibela nqa KwaZulu Natal amazantsi welaphondo phaa koKokstad ekuseni futhi ikhona inkwankca phaa neendudumo ngamandla futhi kuyanetha ngo-15 degrees futhi kanti phaa koThekwini futhi yimvula nje yonke emva kwemini ngo-27 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli